Kami amchaini lukurok birmano kwlai tongma jora chubamungni yak thakya. TTAADC ni luku samung bedek tei kami hamkrai bedekni chariphang adong borom gwnang Runel Debbarmani. Baithang kwplai wngmani Wakinagar Burjungnagar ADC achukthai amchaini lukurokni birmanni koktwma mankha hwnkhe nogo achugwi tongwi manya amchaini MDC EM Runel Debbarma. Sak hamya wngwi sak naijaknani chukya wngthung, haikhe ba 13 din panda khlaina bagwi chukya wngwi tongmani koktwmarokno mankheno birmano kwlaijak lukurokni nukhungo thangwi sogwio EM Runel Debbarma. Bini o tang bwtangni bisingtwino chasalo Wakinagar Burjungnagar ADC achukthaini Rajghat BC tai RC Nagar BC amchaio khoroknwi bemar kwlaijak chukya nukhungni lukurokno chubamani yak phologwi rikha EM Runel Debbarma. A salo puila Ramchandra Nagar ADC village amchaini Rajchontaini takhuk Rosiram Debbarma thangnai sal kwbangma romwi liver ni bemar hamya manjagwi thongaro kwlai tongmani. Sak naina bagwi chukya wngwi tongma jorao baithangni je chuktwi thangwi chubamani yak phologwi rikha amchaini MDC EM Runel Debbarma. Aboni yagulo Rajghat village amchaini Ujan Phutiksorani takhuk Nolini Debbarma bo totrao bemar hamya manjagwi thongaro kwlaijak. Sak naina bagwi nokni je rang puisa tongmani jotono swbai sak naikha. Tobo phano sak hamya kho. Bwskango sak nainani tai bithi bere paina bagwi chukya wngwi tongmani koktwma manwi aro bo thangwi je mansak baithangni chubachu yapharwi rikha EM Runel Debbarma. Yang Ujan Phutiksora amchaio takhuk Nolini Debbarma borom gwnang EM no gana manwi mokolni mwktwi naragwi manliya. Kaptwtwi borom gwnang EM ni thani bini bimanni kokrok sawi khna rikha. Yang Rajchontai amchaini Rosiram Debbarma tai Ujan Phutiksora amchaini Nolini Debbarmano bwskang salo bo nangkha hwnkhe je mansak teibo chubana hwnwi kok riwi kabukha Wakinagar Burjungnagar amchaini MDC, TTAADC ni luku samung bedek tai kami hamkrai bedekni chariphang adong borom gwnang Runel Debbarma. Wngkha, wngkha, wngkha. Bithi bwrwi rwgwi chai tongsa. Bithi ta pai tongkha, to abono nahai miyang tongkha. Ato to. Doctor phunuk laidi. Ompore tei koi din pore ba phan sukphaikha ni abo tei khai rwnai. Abo jang sa omo nijini personal omo ri tongo. Omo bai choli tongo. Ang doctor tlang do, tlang do. Tarik jorao omo Rajghat BC eba Ujon Photiksora phano omo kami. Oro chini takhuk Nolini Debbarma bini totrao kaisa bimar hamya manwi bo Agartala doctor o laisi tongmani ba tabuk bithi bwrwi painani rang kwrwi, doctor naijaknani rang kwrwi tabuk further tei bisa treatment khaijaknani hwnkhe tini o sarik jorao phai ano miya o Rajghat BC ni chairman khobor rohorwi tini no chwng immediately phai bono phai chuba phaikha. Tei bwskang salo bo chwng jeswk mansak chubanai tei bono tini nije sak baithang phai oro bono doctor naijakna ba bithi berai chanani bagwi jeswk wngsak bono financial help ba kisa rang chubachu khai glak. O sarik jorao chwng ek dui din swkangno khobor mamani je masa patient chini warrior no, Tipra Mothani warrior, bini sori hamya wngwi bo GB rogo admitted hinwi khwnamani hwnkhe tabuk bo nogo haikhe, nogwi no laiswi je treatment nangmani naharwi tongo. Hwnkhe tini oro chwng Tipra Mothani wngwi local ni chini chairman, vice chairman tei chini advisory committee ni okra rok bo tongo. Oro ang sak baithang phai je chubai mansak tini chuba phaikha tei bwskang salo bo ADC hapang ni hwnkhe phan tan rok phaikhe bono financial help khainai. Tobo tini je wngsa bithi bwrwi chana bagwi ang nije help khai mankha. Je sak hamyani mung rok bo tamo? Rosiram Debbarma. O kamini mung? O kamini mung khe Rajchontai ni hwno, BC hwnkhe RC Nagar, Rajchontai.